Ni Maria kay kayat na nga nagdengdengeg iti inbagbaga ni Jesus kenkuana. May pakita ijay iti kinapateg iti panagdengeg iti sao ni Hesus Kristo. Gaputa mamati nga ti inbagbaga ni Jesus kenkuana ket maipanggep iti biag. It is life nga mangted iti talna, mangted iti ragsak, no kasano nga agbiag nga nalinteg, no kasano nga agbiag nga nasantuan, no kasano nga idalan dakaken ni Apo Dios, no kasano nga maadaan iti naasideg nga relasyon kenkuana, no kasano nga sumursurot ni Apo Dios sa dinuman nga ayan tayo, no kasano nga pakawanan na dagiti basol tayo, niya, no kasano nga malag-anan tayo kadagiti problema, isu nga adu iti inbagbaga ni Jesus ken ni Maria, ken maudi DJ panangikaro na iti amin nga basol ti lubong ditoy rabaw iti daga. I believe nga dayjay iti inbagbaga na ken ni Maria, isu nga ni Maria kayat na nga dengdenggen nga isu iti nangted iti napintas wenno naragsak na talna nga biag ni Maria, nga dayjay iti kasayaatan nga pinili na nga kuna ni Jesus, nga agong onget ni Marta ijay. Ngam kitaan tayo ni Maria isu na ngay iti nangibukbok iti nanginang nga bangbanglo nga nang apros iti saka ni Jesus, kayat na nga sawon dayjay iti panangi prepare na iti panakaipunpunto ni Jesus. Ayat nga kakabsat, isu na iti akin ammo. Okay, nga saan nga ammo ni Marta? Kat iti daytoy nga gundaway ibingay ko met ti maipanggep ken ni King Solomon. Anyamot iti advice bagbaga ni King Solomon ayat nga kakabsat, nga ammo tayo nga ni King Solomon isu na iti kasisiriban nga ari iti tiempo na, the wisest king. Ken nagbalin pa isu na nga the richest king, isu na iti nabaknang iti tiempo na. Ken isu na pay iti kangatuan iti dayaw na. Gaputan nadamag iti sa nga lubungan, nadamag dagiti kings of the whole world. Iti sirib ni King Solomon. Isu na mutlaong iti kangatuan nga ari iti the whole world. Isu na iti idaydayaw dagiti kings, dagiti respetuon da daydayawon da. Kat ni Solomon daytoy iti bagbagana ayat nga kakabsat. Proverbs 4 chapter 4 verses 20 to 22 wenno mapantayo pay ijay 23. Daytoy iti advice iti kasisiriban nga ari. Anya iti kunana kasisiriban ken kababaknangan. Inbagana ba nga mayat iti kwarta isu iti tarigagayan tayo ta kaadwan nga tao nga uray siya no mamingsan kararag tayo iti adu nga kwarta niya. Ngem amuyo ni Solomon nga isu iti kasisiriban akin amu iti sao ni Apo Dios nang receive iti wisdom manipod ko ni Apo Dios, haan nga kwarta iti in advice na para kadagiti tattao. Ti kunani King Solomon chapter 4 verse 20, my son kunana pay nga ipakita na iti relationship nga ipakpakita na nga ipikpicture na daytoy nga isuna ni Apo Dios, ipikpicture na lang ta my son kunana ta ni Apo Dios datayo tata awagan tayo nga Father through Jesus Christ. Amen. Isu nga my son kunamat ani Apo Dios kada tayo. He is speaking relationship. Kayat na iti closeness. Hana kayat ti adayo. Iso nga kayat ni Apo Diyos nga awagan tayo iso na iti Father.
Because of relationship. My son, closeness. Give attention to my words. Denggem nga nalaing. Iti ibagakin ka, iti saukin ka. Incline your ears to my sayings. Okay. Iso nga, jay lapayag, denggan tayo launay, iyalingag tayo, dagiti lapayag tayo. Kaslangay no adda iti agsasaw, ijay bangir nga kwarto. Kat bada ka ijay kwarto, may isa nga kwarto, ijay bangir, adda ti ag istorya. Okay. No kaya tayo nga denggan kat, ikabil tayo ijay lapayag tayo, ijay padir, ijay dingding, tapno denggan tayo. Kas jay tayo bang agdengag iti saon ni Apo Diyos. Dahito iti kayat ni King Solomon nga denggan tayo nga nalaing. Haan laang denggan, no di kat listen. Agdengag tayo nga nalaing. Pay attention. Do not let them depart from your sight. Keep them in the midst of your heart. Isu nga amuyo DJ lapayag tayo kun jay mata tayo. Isu iti ridaw. Iti puso tayo. Isu iti tawa ken ridaw gateway to our heart. Isu nga denggan tayo ken kitan tayo. Do not let them depart from your sight. Isu iti kanayon nga kitkitan tayo. Okay. Isu nga beware of what you hear, of what you see. Gaputat jay denggem DJ kitkitam isu iti mapmapan ijay pusong. Isu nga no negatibo iti kitkitam, no solisog iti kitkitam, iti dengdenggem, no dagijay bad news iti dengdenggem, ibagakin ka, it will affect your heart, it will affect your life. Nawatan tayo ayatin nga kakabsat. Okay, isu nga daytoy, give attention to my words. Anya daytoy word. Iparparang na daytoy iti word of God. Nga iti word of God, isu ni Jesus. Jesus is the word of God. Ket ammo tayo nga iti word of God, isu na iti mangted, iti talna iti tao. Saan nga kwarta iti mangted iti talna. Saan nga kwarta iti mangted iti bendition. Ibaga kada kayo uray ni King Solomon, ibaga na nga it is the word of God. Sao ni Apo Diyos. John 14:27, inya iti kunana Jesus. Ni Jesus tiyag sa sao dito. Jesus is a perfect man. He is direct from heaven. Is the Son of Man. Saan pulos nga nagbasol. Awan ti inbaga na nga kamali ijay ngiwat na. Awan ti basol nga inbaga di ijay ngiwat na. Awan ti kamali nga inbaga ijay ngiwat na. Ket anya iti kunana Jesus denggen yung nga nalaing. Hanangin baga nga gold I live with you. Kwarta itud ko kada kayo. Haan nga dayjay ti inbaga na tadagijay saan nga isu iti mangted iti ragsak iti biyag iti agnanayon nga biyag. Gaputa kunana Jesus in mayak tapno maadaan kayo iti aglaplapusanan nga biyag. Amen. Inya ti inbaga na ditoy. John 14:27, peace I live with you. Talnati ited ko kada kayo. May peace, jay peace na pa, jay tal mismo nga talna ni Jesus iti ited na. Haan nga talna ni pastor. Haan nga talna iti tao. It is the peace of Jesus Christ. Haan nga di jay ited iti lubong nga kunana. Isu nga niya ti ibagbaga iti sao ni Jesus. Talna. Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. Dayjay ti ibagbaga ti sao ni Apo Diyos. Isu nga kasya ti kunani Solomon, nudang denggan tayo, if we pay attention to the word of God, ibaga kada kayo, talna ti umay kada kayo. Sino ti awan ti talnana kada kayo? Hello? The word of God. Pay attention to the word of God. Uray adu ti kwartam, mas kakarkaro nga awan ti talna kanya. Gaputan nung napuno di jay bangkom, delikado ka, mabutbutong ka nga mangi-share iti OTP. Okay. Mabalin nga basit lang nga karasakas, nagbutong ka.
Kayat nang nasaunhaan nga tal nati ito ti kwarta. Nati ibagbagati word of God. Isu nga pay attention to my word. This is the word of God. Joshua 1:8. Anya iti kunana have I not commanded you. Isu nga command ito. This is the command. Okay. Ti ammo tayo nga command ket thou shall not, thou shall not, thou shall not. Apay saan tayo nga denggan di jay kunanga do it. Do it aramidon dayto iti kuman ni Apo Dios. Be strong and courageous. Okay. No dayto iti dengdenggen tayo papigsaan na datayo. Paturuden na datayo courageous Do not tremble or dismayed. Saan tayo nga agbuteng? Do not be afraid. Saan tayo nga madismaya? Anya ti kayat nga anya gapuna no apay nga saan tayo nga agbuteng? Anya ti kunana the Lord your God is with you forever you go. Dito'y kaditi kanayon nga dengdengan tayo. Nagaro ti ibagbagati sa ni Apo Dios. Saan na haan na tayo nga panpanawan. Isu nga no tiriknam ket adayo ni Apo Dios kayat nga saon saan ka nga nagpay attention. The word of God is daily. Haan nga weekly. Numangan ka daily met dayta. 3 times a day, 4 times a day, 5 times a day, 6 times a day, or 7 times a day baka before bed ket mangan ka pa. Apaya dayjay kaditi aramidon tayo iti saon ni Apo Dios. Ibaga kada kayo. Talmati umay kada tayo ayat nga kakabsat. Ragsak ti umay kada tayo. Yan yan. Mabalin nga pastor, saan mo nga mo, adu iti utang ko, adu iti mangsingsingir ka niya. Hallelujah. Look at the word of God. Psalms 23:1. Ini ati ko na, the Lord is my shepherd, I shall not want. Awan inya de, ada amin nga masabol. Look at Jesus, He is your shepherd. Amo yung ni Jesus ti shepherd tayo. Hallelujah. Ini iti kunanam lang Psalms 1:3. Amin nga aramidem rumang ay. If you meditate His word daily, day and night. Sa bahalimot gamin iti panpanunutan tayo. Nagarot ibagbagana. Romans 8:37, in all challenges, in all problems, you are victorious. You are victorious. Sana ngayon kari iti mayat nga biyag. Hanayin kari ni Apo Diyos no Kristiyano kakat awan problema, awan tiinbagana ijay. Tiinbagana na baligi ka. Anya tiga po na because of the word of God, because of Jesus Christ nga naggayat kada tayo. Because at dati relasyon tayo ko ni Apo Diyos. Denggan nyo da ito Isu nga iti aramidon tayo, be careful of what you see, of what you listen. Inya iti ipapaunog tayo jay lapayag tayo. Inya iti jay kitkitaan tayo. Isu iti agbunga ngay kada tayo. Isu nga no ti dengdengan tayo kat dagita bad news. Dagita mapaspasamak tata iti problema tata. Mabalin nga kuna tayo ada iti problema ti Pilipinas. Why not pray for them? For the president, for the senate, for the congressman. Hallelujah. Gapurta no iti dengdenggan tayo dagiti negative things delikado iti Pilipinas. May sakapay ba nga agbutang ket kuna ti Biblia kuna iti word of God nga do not be afraid. Okay, for I am with you. Kararok tayo dagiti official tayo. Isu nga be careful of what we hear, what we see. Gaputa ijay verse 23. Watch over your heart with all diligence. Iti amin nga pigsa tayo, bantayan tayo ijay puso tayo. Gaputa ijay puso tayo, from it flow the springs of life. Gaputa mo ijay puso tayo, isu iti pagyanan ni Apo Dios. It is our spirit. Anya iti kunana, here pay attention to my word kunani Solomon. Keep them in the midst of your heart. It is your heart ti pagyanan ni Apo Diyos. Our spirit. Isu nga no awaton tayo ni Apo Diyos, our spirit will become perfect through Jesus Christ. Agbalin nga perfecto. Our soul iti progressive nga mapaspasan to. Our body iti progressive nga mapaspasan to. Isu nga ayaten nga kakabsat.
bantayan tayo DJ puso tayo. Babaan ti panagdengeg iti sasauna. Amen. This is the advice of King Solomon and also the whole Bible. Madaydayaw ti